Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid akkin ibedden ma neɣ direct-agi spécial, anda ad d-nawi la revue de presse, d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini, ladɣa mbeɛd imi terbeḥ la JSK iḍelli di Garoua, di Lkamerun, terbeḥ timlilit-ines nettat zdat n Coton Sport, sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i f-id-wwin ass-akini s waṭas di tɣamsa, à la une la JSK, ad nwalit yiwen yiwen iɣmisen i d-nxeyyer, nxeyyer-d Marakana, newwi-d, amek i s-qqaren, newwi-d waḥed n rebɛa iɣmisen. Marakana, Compétition, Le Buteur, anwa akken nniḍen ad icerreb aqerru-is akken sin winna. Smektaɣ-d yiwet teqsiḍt yiwen ubrid. Donc, voilà. Ur t-id-immekta ara, yenna-yas ad icerreb aqerru-is. Pourtant, yuqem-it buṭula, buṭula. Win buṭula. Donc, teẓram nekkni s imɣaren, ciṭuḥ kan ad nettu d acu i d-nhegga. Donc, nhegga-awen-id rebɛa iɣmisen i d-newwi bac ad d-nawi d acu i d-wwin ɣef la JSK. Ma tebɣam ad nebdut deg umezwaru, ad nebdut s Le Buteur. Le Buteur ur yeddistribué ara ussan-akini dakini, xas yetteffeɣ-d normal, llan kra yeqqaren belli sɛan un problème l'imprimerie, mačči d problème l'imprimerie sɛan, ɛla ḥsab akken i t-sliɣ nekkini, mačči d l'imprimerie, ccɣel nniḍen i sɛan. Mi yetteffeɣ-d le PDF, la preuve, le PDF yettili, dɣa ad nezwir s Le Buteur. Le Buteur, akka d-tettwalim à la une, yekteb-d: Les Kabyles, ils sont qualifiés suite à la défaite de Berkane face à Napsa Stars. Voilà, ilaq ad t-id-nini belli diɣenni Berkane iḍelli texṣer zdat Napsa Stars, yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen i yessehlen tilufa i la JSK, i yessehlen tilufa diɣenni wiyad, Coton Sport, imi i snat yid-sent ad qualifient akkagi normalement, hein. Donc, ad d-nini, akka d-tettwalim Le Buteur, yekteb-d: Les Kabyles comme des lions, akka d-tettwalim dihina. Di tama Crif Mellal ad yili yedéclaré-d: Les joueurs ont été héroïques. Donc, takini d la page principale, Le Buteur. Umbeɛd daxel deg uǧurnan, d acu i d-wwin: Après la belle performance d'hier contre le Coton Sport, la JSK vise la première place. Teẓram acuɣef i tettqellib la JSK la première place, parce que ilaq, ma tewwi la première place, tamezwarut, ad turar le deuxième le groupe, nḥedd les groupes-nni, tlata les groupes nniḍen, u diɣenni ad truḥ qbel ɣur-sen, umbeɛd ad d-ruḥen ar dakini. Donc, le match retour d akka ara yili. Donc, c'est très important ad terbeḥ timlilit-ines akked Napsa Stars dakini, deg unnar umenzu n novembre, d'après akken i t-id-nnan. Voilà. Donc, la JSK vise la première place, akka t-id-yekteb Compétition. Ma d Sṭif, Sṭif akken teẓram texdem nettat akked Orlando Pirates, ulac ar ulac, ketben-d, donc, Le Buteur, nnan-ak: L'entente se complique l'existence. Akka d-tettwalim, tecomplique i yiman-is l'existence. Voilà. JSK, normalement, ad tɛeddi. L'entente, mazal yella ṭṭmeɛ d amecṭuḥ, d amecṭuḥ kan, il est vraiment mince. D acu nniḍen, ad d-iniɣ kan tanemmirt i wid i d-ikecmen yid-neɣ, aql-aken 37 yid-wen. Mazal, ncallah, ad yernu, neslem d acu ara d-nawi. Ad d-iniɣ tanemmirt diɣenni i Maǧid, Muḥemmed Yeḥyawi, voilà, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad teslem la revue de presse akini n wass-akini. Nettkemmil kan, donc, ad nɛeddi tura ɣer Buṭula. Buṭula d yiwen uɣmis i d-yetteffɣen sin iberdan di ddurt. Yetteffeɣ-d sin iberdan, c'est un bi-hebdo. Hebdo qui dit tout. D waki d le logo-ines, Buṭula, le bi-hebdo qui dit tout. Wi netta, twalam d acu i d-yura di la page principale, la une, imi qqaren la une. Bon, page principale, nniɣ-t-id kan akka, sɣur i t-id-inventiɣ, qqaren la une, à la une, à la une, donc, à la une de Buṭula. Buṭula, lmeɛna championnat, s taɛrabt, Buṭula, bon, xedmen-t-id akkagi. Buṭula, ça veut dire championnat. Donc, yekteb-d Les Canaries régalent. Les Canaries régalent. Akken ilaq ad teẓrem belli la JSK tesɛa aṭas n yismawen. Les Lions, les Canaries, ilaq ad sfehmen une bonne fois pour toutes, ad aɣ-d-inin ma d les Lions neɣ d les Canaries, hein. Bon, les Canaries par rapport à la couleur, les Lions par rapport à leqdic nniḍen, uɛren, rebḥen deg zik-nsen akkagi. Donc, ketben-d Les Canaries régalent, akka d-twalam dakini, ketben-d, yeɛni, wwin-d un compte rendu, anda akka d-twalim la qualif est dans la poche, la qualification est dans la poche. La JS Kabylie est qualifiée au prochain tour après sa précieuse victoire au Cameroun face au Coton Sport 2 à 1. Voilà. Fkan-d un compte rendu, akka d-twalam dihina, donc, Buṭula, wi d nettat, il a salué leqdic akini ixedmen imyuraren n la JSK. Di tama-s wiyaḍ diɣen wwin-d ɣef Sṭif, Sṭif akka d-twalim dakini Orlando Pirates ulac, Entente de Sétif ulac, énormément de regrets. L'Entente de Sétif a compromis ses chances de qualification en quart de finale, même si elle garde un mince espoir de passer lors de la dernière journée. Akken teẓram, la dernière journée, yettraǧun ama d la JSK, ama d Sṭif, ama d tiyiḍ. Quatre groupes i yellan. Donc, la dernière journée, la sixième journée, la JSK ad turar ass n 28 yebrir akini, daki deg unnar umenzu n novembre, nettat akked Napsa Stars, akka i s-qqaren. Voilà. Ad nɛeddi ɣer weɣmis nniḍen, aɣmis nniḍen de compétition, akka d-twalim dakini. La JSK s'empare de la tête du groupe, une victoire étoilée, normalement, hein, voilà. Normalement, une victoire étoilée, akka tt-id-wwin dakini, compétition. Di les pages intérieures, voilà d acu i d-wwin, la JSK fleurit le printemps berbère, xaṭer yeɣli-d deg wass wis sin usmekti n tefsut imaziɣen, donc nnan-d la JSK fleurit le printemps berbère. Syin akkin, wwin-d awal i d-yenna Denis Lavaye, asleɣmay n la JSK, yenna-d: on a été costaud tactiquement et mentalement. Voilà. Donc, voilà d acu i d-wwin dakini. Ma neqqim kan i le domaine sportif, ur nkeččem ara ar temsal nniḍen. Dakini d Ben Crifa, nnan-ak: les Camerounais ont essayé de nous intimider, Lavagne et moi. Arzut ar le PDF n compétition, mbeɛd ad tfehmem tamsalt d acu-tt exactement. Ur ilaq ara wen-tt-id-nini, bac nekkni nettawi-d kan les titres. Compétition yewwi-d ɣef Sṭif diɣen, Sétif maintient ses chances, mais, mais, mais. Voilà, mais mazal, xas elle maintient ses chances, meɛna les chances, elles sont, hein, cwiya kan. Voilà, donc, d wakini i d-yewwi comme compétition. Tura nɛeddi ɣer Marakana. Maracana, voilà. C'est un quotidien national d'information sportive. I tikkelt tamezwarut i t-id-nuɣ, i t-id-newwi, yettnuz 20 idinaren. Ad t-id-nsawi akka ar zdat, ad nvari ciṭuḥ, ad nwet ciṭuḥ lbudget-nneɣ, xas yeɛni la crise akkin-nni, lcovid, tewwet-aɣ ula d nekkni, ha? Ttɛeggiḍen akk tirbuyaɛ, JSK, wihin, wihin, ula d nekkni, lcovid ilḥeq-aɣ. Donc, wi akken nekki xas ilḥeq-aɣ, wi akken ttawiɣ-awen-id la revue de presse, ttawiɣ-awen-id les journaux-yakini, tamezwarut ḥemmleɣ ad ten-ɣreɣ pour m'informer. Tis snat, si je peux vous être utile, ad wen-id-iniɣ l'essentiel, umbeɛd tzemrem ad terzum les sites internet qui sont monétisés, les sites internet, les journaux-yakini, donc les journaux-yaki rebbḥen ciṭuḥ n yedrimen deffir les visites-nni ara tettruḥum ɣur-sen, surtout ma tettklikim ɣer les publicités-nni d-yettbinen dinna, dɣa dinna rebbḥen, ça leur permet de continuer à vous informer. Voilà, bac ad wen-t-id-iniɣ s tefransist. Donc, Maracana, voilà Maracana, l'ADN JSK a parlé. C'est l'ADN, wakini, yessekcem-itt ar la science-nni tameqqrant. Donc, Maracana, ça parle de l'ADN. L'ADN, la JSK a parlé. Voilà, umbeɛd d acu i d-nnan daxel, surfet-iyi dqiqa, ad nwali plus de détails. Voilà, donc la formation kabyle a frappé un grand coup en venant à bout de Coton Sport 2 à 1 à l'occasion de la journée de la phase des poules de la Coupe de la CAF, akka t-id-wwin. Sufan tteswira xas d taqdimt, anda refden imyurar n la JSK ifassen-nsen ar yigenni, ḥemden Rebbi. Dakini wwin-d ɣef Sṭif, ula d dakini nnan-d les affaires se corsent, se compliquent, neɣ se corsent pour Sétif. Voilà, d acu i d-wwin ass-akini, d acu i d-wwin ass-akini yiɣmisen akini. Wwiɣ-awen-id kan l'essentiel, nniɣ-awen-id l'essentiel, llant de petites informations, ils sont riches, les journaux-yakini, ḥareɣ amek i ttkritikин, ttkritikин wid nekk qqaren-iyi-d acuɣef i ten-id-ttawiɣ, xaṭi rrbeḥ, kul yiwen amek i yesɛa tamuɣli-ines ar temsal-akini. Nekkini les confrères, je les respecte, ẓriɣ malgré la difficulté xeddmen, qeddcen, malgré le niveau salarial-nsen, malgré aṭas, mais ḥemmlen le métier, ḥemmlen le métier, ula d nutni, am yimyuraren n la JSK, xeddmen leqdic-nsen malgré les difficultés i d-ttafen. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura, akkagi, srid akini. Ma tebɣam kan ad d-nesmekti amek i tɛedda temlilit iḍelli. Donc, d timlilit anda d-yekka Bambo, Tkerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Mebarki, Ben Ɛebdi, Ben Cɛira, Uqasi, Buleḥya akked Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ yellan capitaine. Umbeɛd, bon, yewwi-d, ihegga-d les remplaçants, Becker, Cixi, Ḥemrun, Lɛurfi, Tizi Buɛli, Neccaṭ akked Gludi, meɛna waqila Becker akked Tizi Buɛli ur d-kcimen ara. Ur d-kcimen ara. Wid ikecmen umbeɛd les remplaçants, ikcem-d Ḥemrun deg umkan n Buleḥya, u ikcem-d kan Ḥemrun, wwin-d sin yiswiyen, bac ad twalim, yeɛni, nekkini nniɣ-as, il y a quand même un rapport à ça, acuɣef, xaṭer Ḥemrun, c'est un joueur surveillant akk les équipes nniḍen, xas ur d-yessawa ara, icebba-yi-d Rebbi, ddawaren fell-as aṭas, donc yettlibéri wiyiḍ bac ad d-awin les buts. Donc Ḥemrun, dqiqa tis 60, umbeɛd yekcem-d dɣa, wwin-d le but, dqiqa tis 62, 2 dqayeq mbeɛd mi d-yekcem, yewwi-d Rida Ben Sayeḥ iswi-ines amezwaru di dqiqa 62. Umbeɛd yekcem-d Neccaṭ deg umkan n Mibarki, ula d netta yekcem-d kan, yekcem-d dqiqa tis 67, 2 dqayeq mbeɛd, Ben Crifa yerna-d iswi nniḍen, iswi wis sin. Ma d wiyiḍ i d-ikecmen nniḍen, yekcem-d Glodi deg umkan n Ben Sayeḥ, Cixi deg umkan n Ben Crifa, Lɛurfi deg umkan n Uqasi. Voilà wi d-ikecmen, wiyiḍ ur d-kecmen ara, bon, ad d-kecmen tikkelt nniḍen, xas, yeɛni, il faut leur donner la chance, merra i yimyura n la JSK bac ad uɣalen akk si, ad tturaren à l'international, tessali lqima-nsen, u ad tessali, u la JSK tezmer ad terbeḥ di lǧerra-nsen ɣer zdat. Voilà. Ad d-nini kan d acu yettraǧun tura la JSK ɣer zdat, ad ten-id-nesmekti, ass n 25 yebrir akini, ad d-tili temlilit yettwawexxren n la JSK akked Belɛebbas, ad terzu la JSK ɣer Belɛebbas, anda ara turar timlilit akini yettwawexxren. Umbeɛd, ad d-terzu ar dakini Napsa Stars, ass n 28 yebrir, daki deg unnar umenzu n novembre, ad uraren normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Umbeɛd, ad d-ilint temlilin tuɣalin n la Ligue de football, neɣ championnat, ass n 4 mayu, anda la JSK ad terzu ɣer Burǧ Buɛrariǧ. Terzu ɣer Burǧ Buɛrariǧ, umbeɛd la Coupe de la Ligue, la Coupe de la Ligue ad d-tili ass n 8 magu, gar la JSK akked Nnahd. Axaṭer Nnahd, akken teẓram, terbeḥ Ɛin Mlila 4 yiswiyen ɣer ulac. C'est, tuɣal-d Nnahd tejhed mliḥ, donc il faut faire attention, surtout la coupe, surtout la coupe, la JSK d Nnahd, imi ara d-mlilent, il y a toujours dégâts, lǧiha neɣ lǧiha nniḍen. Voilà, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Dɣa la Coupe de la Ligue, wara yuraren akkit, ad turar Relizane d Lmuludya n Wehran ass n 30 yebrir akini, ɣef 3 d uzgen, umbeɛd Biskra akked PAC ass n 30 diɣenni yebrir, l'Olympique Mdiya akked Belɛebbas ass n 30 yebrir, la Sawra, la JS Sawra akked la JS Skikda, JSMS Skikda, ass n 30 yebrir diɣenni, ad urarent akk les matchs akk, men ɣir lmatch n Wehran, ad turaren ɣef 3 d uzgen n tmeddit, tiyiḍ akkit ɣef 10 d uzgen n yiḍ. C'est-à-dire, ima feḍren yimdanen, akken teẓram, d Remḍan, Remḍan arbuḥ fell-awen, fell-aneɣ. Donc, ma d tirebbuyaɛ akk yettekkin la compétition africaine, ad urarent ass n 8 magu, akini, ccher-agi i d-itteddun, ara turar Sṭif akked Lwidad n Tlemsan, ɣef, akka wen-id-nniɣ, ɣef 10 d uzgen n yiḍ, am nettat am JSK akked Nnahd, ad urarent diɣenni ass n 8 magu, l'USMA akked Muludya n Lezzayer ass n 8, CRB akked Magra ass n 8 magu, ad urarent akk akken ma llant ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Voilà l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad d-iniɣ kan, ad d-smektiɣ belli la JSK uɣalen-d yimyuraren par vol spécial iḍelli, akken kan ifuk lmatch, uɣalen-d ar dakini, uɣalen-d ɣer tmurt s tmesrifegt akini i d-kran spécial. Wwḍen-d, ad yili wwḍen-d ɛla ḥsab la page Facebook n la JSK, wwḍen-d ɣef lewhi n 12 n yiḍ ɣer 4 i d-wwḍen, 23h45 akken t-id-nnan. Donc, i d-wwḍen ɣer unafag neɣ l'aéroport Houari Boumediene n Lezzayer tamanaɣt neɣ Alger la capitale. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di aṭas des pages, sya u sya i d-yellan, i d-wwint les pages, surtout iqerben ɣer l'administration la JSK, ad yili l'amicale-nni, l'amicale des supporters n la JSK, d nutni i ixellṣen asensi d wučči n imyuraren, akked la délégation yeddan yid-sen ɣer dihin ar Coton Sport, azal n 10 000 euros neɣ 10 000 dollars waqila i xellṣen. Donc la JSK terbeḥ-d ayakini, d wid i d-ifkan idrimen i l'amicale akini, i ixellṣen i la JSK le déplacement akini. Akka teẓram la JSK tesɛa iɣeblan la finance, d iɣeblan les sponsors ur d-virin ara, les joueurs ttrajun lḥeqq-nsen, xedmen, voilà. Mais au moins, ticki ara d-tili akkagi d ṛṛeḥma ɣef, surtout ɣef les joueurs, imi akka twalam rebḥen, xedmen lwaǧeb-nsen nutni, xedmen le travail-nsen, tura d wiyiḍ ilaq ad xedmen le travail-nsen. Ad d-iniɣ kan, balak ad d-rreɣ lwelha diɣenni ɣef kra n les pages, c'est dommage. Normalement, ticki akkagi yella-d wayen lɛali, terbeḥ la JSK, donc c'est l'occasion peut-être ad smodérin yimdanen d acu i d-ttarun di la page Facebook, ur d-smektayen ara ad sprovokin wid yettkritikin peut-être la gestion, yettkritikin mačči d les joueurs, yettkritikin, ur ilaq ara ad smektayen, ad d-jebden tiqsiḍin n zik, ayenni diri-t. Donc banen wid iḥemmlen la discorde ad teqqim, llan bɣan kra, bɣan la discorde ad teqqim, parce que peut-être ula d nutni sɛan des intérêts. Akken teẓram, nekkini hedreɣ-d ɣef certaines pages, je les ai dénoncées, asmi ssawḍent menacent les joueurs, puisque tura ad d-nehḍer, puisque heddrent-d, menacent, c'est des menaces, les joueurs. Win ur yebɣan ara iṭebbeg iruḥ, d akka ara s-tiniḍ i joueur, atnan les joueurs-nni ur ruḥen ara, rebḥen, uqmen, amek ara n-tqableḍ tura? Wayeḍ, mačči tura, ur d-njebbed ara, ur nleɛɛeb ara, ur nkeččem ara le jeu-akini, amer d lebɣi teḍra-d une grande victoire am takini, il faut la saluer, il faut calmer le jeu, ur d-jebbdet ara tiqsiḍin, ur d-jebbdet ara cceḥnat, ad tqeɛɛed, mbeɛd même wid yemcaḥanen ciṭuḥ ciṭuḥ, ama d imḍebbren, ama ad qqimen ar ṭṭabla, ad frun imɛad timsal s tin leɛqel, di lfayda n la JSK. Xluṭa deg winat, i ujbad akin cceḥnat n zik, jbed akka, jbed akka, kul yiwen ad yesgalla deg wayeḍ, tin ur tessufuɣ ara, tinna, bien sûr, yiwen ad yerbeḥ, wayeḍ ad yexṣer, umbeɛd, voilà. Ama d lebɣi, ur d-ttilint ara akkagi, ilaq yiwen ad immodéri lehdur-is, ad immodéri kullec d winat. Ttwaliɣ dihina, yenna David Oufam, yenna-d, concernant les jeunes, tu m'as fait rire, ah, mais moi, eh ben, tant mieux, si je t'ai fait rire. Voilà. Anwa nniḍen i d-yewwi, walaɣ yiwen yewwi-d dihina, yenna-d, anda dakini i d-yewwi yiwen, walaɣ dakini, yenna-yak le tournant du match, le tournant du match, imi s-yefka le carton rouge, voilà, Mohamed Yahyaoui yenna-d le tournant du match, c'est le carton rouge. Effectivement, la JSK, elle a bénéficié de l'expulsion d'un joueur de Coton Sport. Donc, Coton Sport est déstabilisé, la JSK, ils ont, amek i xedmen, mi teḍra-yas-id i la JSK, teḍra-yas-id wid nettat, expulsin-as ajewwur, u yakni, ma cfam rayeḥ, u yakni dufɛen ɣef yiman-nsen, dufɛen ɣef la victoire-nsen. Wigini, Voilà, déstabilisent-ten dayen, ur ẓran ara amek ara qablen tilufa. Voilà, donc, imi d-nniɣ ɣef wid ixellṣen le séjour dinna, asensi, c'est-à-dire l'hôtellerie, akked lmakla, c'est l'amicale des supporters de la JSK, mais derrière eux, c'est les donateurs, d wid i d-yefkan idrimen i xedmen ayen akini, i iɛawnen la JSK, les donateurs. Dɣa, ad d-nini ɣef la cagnotte-nni, acḥal-agi, depuis le 13 waqila, mazal ur d-ssufɣen ara l'amicale akini, ur d-ssufɣ ara ma rnan-d kra n yedrimen neɣ xaṭi. Neḥbes, cfiɣ teḥbes la cagnotte à 28 500 euros quelque part akkagi. Donc, d lɛali amer ad kemmlen ad skommunikin ɣef temsalt akini, parce que bac ur keččem ara ccek yemdanen, ur heddren ara yir lehdur, ayen akkit, il vaut mieux qu'ils communiquent, puisque c'est une cagnotte, il faut la dire. Tella une autre cagnotte, akken teẓram, teffeɣ-d deg winnat, yeɛni d les supporters, amek i s-qqaren, l'association Amazigh Union de Philadelphie, donc les USA, wa tinna tejmeɛ-d, mais malheureusement tebloki diɣenni, tebloki, xas yeɛni tinna tettbin-d, ma yella kra yettbin-d, ad twaliḍ direct, attan mazal tebloki à 2720 dollars. 36 donateurs kan. Ḥaca 36 donateurs, ḥaca 36 supporters yesɛa la JSK. Ur neẓri ara acuɣef, tura wid izemren ad iɛiwen, izmer ad iɛiwen, nettwali llan wid i d-yefkan 100 euros, llan wid 30, llan wid kter n wayakini, voilà. Win i tt-istenyan tinna akini, s yisem-is i tt-id-yexdem, qqaren-as Karim Boudlal, Karim Boudlal, yettiki l'association akini Amazigh, l'Union de Philadelphie, les États-Unis, en collaboration avec l'Amicale internationale des supporters de la JSK, Amis JSK. Donc, lancen la cagnotte akini, mazal xedmen un objectif de 50 000 euros. Est-ce que ten-id-ssiwḍen? Yecba-d Rebbi, tuqem cwiya, teḥbes cwiya. Espérons que ça va se relancer, mais dernier pour se relancer, yecba-d Rebbi, il faut bien maîtriser leḥwayeǧ akini, amer d lebɣi, amer ɣ-id-smeḥsen, amer ɣ-id-smeḥsen. Akken qqaren akken, il faut pas mettre la charrue avant les bœufs. C'est-à-dire, ur txeddmeḍ ara tacariṭ zdat n yezgaren. Akken lemtel n trumit. Lmeɛna-s, amer d lebɣi, akken t-id-nenna nekni, aṭas uya, d'ailleurs, tuli-d yiwet, une association kan i d-yulin, i Saint-Denis, di Fransa, nenna-yas amer d lebɣi kul tamdint ad d-tili une association des amis de la JSK. Mbeɛd, les associations kan nnejmaɛent yiwen ubrid, ad ceyyɛent un délégué, ad mlalent, ad mlilent i Paris, ad mlilent i l'Allemagne, neɣ ad mlilent les donateurs, winat les associations kan, xellṣen avoyage i win ara ten-ireprésentin, ad ssalin une fédération. Mbeɛd la fédération-nni, ad tesɛu un conseil, ad tesɛu, ad ttemlilen abrid i useggas, u ad ttɛawanen la JSK. Bien sûr, ad xeddmen en collaboration avec la direction de la JSK, amer d lebɣi, akka ara d-yili. C'est-à-dire, ad bdunt les associations, ad ssalint une fédération, un conseil fédéral des supporters de la JSK, umbeɛd ad tesɛu un bureau exécutif ara iqedcen, ara yettrepresentin, si ma kecmen-d idrimen, ils vont être payés, u l'essentiel, ad xeddment diɣenni di lfayda les supporters, mačči kan la direction ara tuɣal, la direction, en cas tesɛa une difficulté, ad tɣer i les associations et la fédération akini, mačči jmeɛ-d kan idrimen. Ilaq, en cas tella une difficulté, tura ma kecmen-d azekka imelyaṛen aṭas ar la JSK, les dons-nni ad ruḥen ar wayen yeɛnan les supporters, llan wid iblisin, llan wid yemmuten ǧǧan-d imawlan ur sɛan ara, aṭas, aṭas leḥwayeǧ. Nekni, Imi d-qqareɣ awal-akini, je n'ai aucun intérêt, je n'ai aucun intérêt personnel, mais c'est des conseils d'un frère, akken qqaren, d'un supporter, ur ttḥewwiseɣ walu, ur ḥwaǧeɣ, niqal nekk i xedmeɣ iman-iw akken asmi nebda nxeddem, nniɣ-as ɛiwnet-iyi, taggara nniɣ-as ur rẓiɣ ara aqerruy-iw, mais bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi bac ad yili, ad leḥḥunt temsal s ṣṣwab. Tura, imi ara xedmen akka une fédération, azekka ad qablent même, mačči uniquement pour la direction. La direction, imagine ad d-kecmen 100 melyar neɣ ad sɛun un sponsor principal neɣ ayennat. Umbeɛd, d acu ad d-iṣaḥen les supporters? Il faut penser à ça. Donc, ilaq les supporters ad ten-id-iṣiḥ kra. Amek ara ten-id-iṣiḥ? Idrimen-nni ad xellṣen yiwen yuḍen, un supporter inessen yettazzal ɣef la JS, yuḍen neɣ kac ḥaǧa, s-xellṣen des soins, s'il le faut à l'étranger, s'il le faut daki. Ad tikini i d ṣṣeḥ. Nekkni d wakini i ɣur d-nger tiɣri, asmi nenna-yas ilaq ad n-créer une fédération des associations des supporters de la JSK. C'est-à-dire, ad tili une fédération, ad tili une association i Londres, tayeḍ i Paris, tayeḍ i Marseille, tayeḍ i Hambourg, tayeḍ, anda ẓriɣ, anda llant, i Philadelphie, Canada, anda yebɣu ilin les supporters de la JSK, ad nejmaɛen, ad d-créer une association. Tura teẓram belli même anejmuɛ bac ad d-créer, ad xedmen un congrès neɣ kac ḥaǧa, zemren ad xedmen un congrès virtuel, s ttawil akkagi, ad d-ssalin, ad votin, ad kullec. Ça peut se faire. Donc, ijbed Rebbi ama d lebɣi akkagi. Il faut créer les associations, les associations-nni ara iqeddcen, umbeɛd ad d-ssalint une fédération, la fédération-nni ad tuqam, ad tesdukkul akkit leqdic, les associations, les supporters. Voilà. Un bon supporter yettuqamen akkit, azekka ad s-id-xellṣen un voyage, ad iruḥ ad yeḥḍer dakini. Voilà, hein. Tura, un ancien joueur n la JSK ixuṣ neɣ kac ḥaǧa, texẓer l'association, ad s-id-tejmeɛ aṭas les objectifs. Nekkni, akka i tt-nwala, c'est-à-dire, les associations, elles ont, ad tesɛu un caractère social. Ad tesɛu un caractère social. Tura, la SSPA, c'est professionnel, c'est l'économie, ulac lhedra, mais les associations de supporters, ilaq ad sɛunt un caractère social, lemɛawna, lemɛawna, c'est la solidarité. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ur ẓriɣ ara ma d-nuɣal ɣur-s abrid nniḍen, ur ẓriɣ ara. Tura, walit, ma tebɣam ad nefteḥ le Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Hada fetḥeɣ le Viber, tamezwarut, ad smektiɣ kan belli Ayt Ccix iceyyeɛ-aɣ-d un message, yenna: "Je suis content, ça fait du bien, imi terbeḥ la JSK, et cetera." Tanemmirt-ik, Ayt Ccix. Amal diɣenni, di Lyon, tceyyeɛ-aɣ-d un message, tenna-d: "Je voulais juste vous dire que je suis vraiment très contente pour cette précieuse victoire." Tanemmirt-im, Amal. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, llan wid i d-iceyyɛen des messages, unnat, llan wid i s-iyan ad d-ssiwlen, ur ṭṭifen ara, ur ẓriɣ ara, ma yella tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad qqimeɣ yid-wen ciṭuḥ, ma ulac ad ruḥeɣ. Voilà. Ad nwali d acu i d-wwin dakini di le Top Chat. Voilà. Murad Aziri yenna-d, ur tsekcam ara iman-ik, non, xaṭi. Yella le travail des journalistes, fukeɣ-t, du journaliste, le travail des journalistes, présenter-awen-id La presse, d acu i d-tessufeɣ ass-akini? Tura bdiɣ le travail du supporter. Tura d asupporter. Heddreɣ-d amek i ttwaliɣ la JSK. Tura d lḥeqq-iw am nekk am kunwi. Voilà. Donc, Murad Aziri ur yessekkes ara ayen yeɛnan le journalisme, wwiɣ-t-id, nniɣ-t-id. Ayen yeɛnan tura ṛṛay-iw en tant que Dda Muḥend Saɛid, en tant que Belqasmi Muḥend Saɛid, d ṛṛay-iw ad t-id-awiɣ. Donc, ayen wwiɣ akk nniḍen, ce n'est pas du journalisme. Heddreɣ-d ɣef unnat, ɣef les cagnottes, ɣef yidrimen i jemɛen, et cetera, et cetera. Wwiɣ-d ṛṛay-iw, amek i ttwaliɣ. Tura, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, je n'oblige personne. Wala dihin, donc, Murad Aziri yenna: ceux qui ont payé les frais, c'est les donateurs a Dda Muḥend, ou c'est les supporters. D ṣṣeḥ, d wagi i d-nniɣ, d acu ixesren deg-s? Ur ixesser walu deg-s. C'est pas, d acu, l'Amicale, elle a, amek i s-qqaren, tesɛa lfeḍl, akken s-qqaren, ma tebɣa ad t-id-nini s taɛrabt, iruḥ-iyi s trumit, atah d akken yugi ad d-yeffeɣ. C'est grâce à elle, à son existence, i ttwajemɛen diɣen yidrimen-nni. Ula d nutni, ad sen-nini, ad sen-nerr tajmilt i leqdic, ssken-d iman-nsen, ruḥen, hedren di BRTV, uqmen syin ad mobilizin bac ad jemɛen idrimen, ur nessenkar ara diɣen lxir-nsen deg ujmaɛ n tedrimt akken i iɛawnen la JSK i tikkelt tamezwarut. C'est une bonne chose. 10 000 dollars neɣ 10 000 euros i s-ixellṣen ayen akken le voyage akken ar Lkamerun, c'est formidable. Voilà. Anwa nniḍen? Bon, tanemmirt-ik i winnat, JSK Juve, tanemmirt-ik i wayen d-tenniḍ, ad k-iɛuzz Rebbi. Anwa nniḍen? Winnat Lubar Mustafa, azul a Dda Muḥend Saɛid, tanemmirt, leqdic-ik, tanemmirt-ik ula keččini, sɣur Mustafa di la Moselle, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Murad. Anwa nniḍen, anwa nniḍen, voilà, donc, grosso modo, d aya kan i nezmer ad t-id-nini akkagini ass-agi. Balak ad nuɣal tameddit-akini ma yella kra. Mulac, ad nerju le 25 akini, il y a le match championnat. Donc, ad nwali d acu, amek ara turar la JSK. Ncallah ad tkemmel akkagi s unnat akini, s la courbe akini ascendante. Voilà. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka di tṣebḥit n wass, enfin, tlemmast uzzal, neɣ attan d lweqt n tanalt zik. Attan qrib ssaɛtin, qrib ssaɛtin. Dakini, ɣur-neɣ ssaɛtin, kunwi ad tili qrib 3 i tmura n berra. Donc, d ass lexmis, ad wen-d-ssekneɣ kan les images n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-i ad qqimeɣ yid-wen ciṭuḥ, ulac aɣilif, il n'y a pas de problème. Atta temdint n Tizi Wezzu, voilà. Di tlemmast n temdint, voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-i daki, ma tebɣam ad d-tinim kra, awal, neɣ sin, neɣ tlata, neɣ rebɛa. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem akka wen-nniɣ, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Uzzu. Nettawi-d la revue de presse plus les commentaires akked ayen yeɛnan les supporters n la JSK, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki. Ttqellibeɣ, nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet n taɣect n umeddakel-iw, yiwen unaẓur meqqren i ḥemmleɣ, ḥemmleɣ-t s waṭas. Ur ẓriɣ ad wen-id-sɛeddiɣ snat, ma ufiɣ-tent-id. Voilà, ur ẓriɣ ara si j'arrive. J'arrive, ma ufiɣ-d, ur ẓriɣ ara ma tent-id-afeɣ neɣ xaṭi. Non, non. Non, ma ara tent-id-afeɣ d lɛali. C'est un reportage, lḥaqiqa, i sxedmeɣ aṭas uya i yiwen umeddakel. Un ami, je n'arrive pas, ur ẓriɣ ara acuɣef, anda i ttruḥunt les vidéos-yakini akken bɣuɣ xedmeɣ, ttruḥunt-iyi, wah. Non. Arrêt kan. Aywa, aywa. Aywa. Ata dakini. D ameddakel-iw, Yidir Bellali. Ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet gar tuɣac-is ḥlawen, lɛali-tent tuɣac-is. Surfet-iyi dqiqa. Dqiqa, dqiqa ad d-ssaliɣ. Wah. C'est intéressant ad teslem taɣect-akini. Non. Aywa. Eh oui. Voilà. Dqiqa. Yidir Bellali. Magnifique chanson. Des images tiqdimin. Des images tiqdimin, mais d lɛali ad teslem. Ad wen-fkeɣ, c'est un cadeau. C'est un cadeau-ines, ɛla kulli ḥal, mais akka ad tent-id-nesɛeddi. Yidir Bellali, aywa. Surfet-iyi. Je n'arrive pas ad tent-id-afeɣ, les chansons-nni. Voilà. Voilà. Ḥemmleɣ taɣect-akini, Feṭṭa Ḥemduc neɣ Ǧǧan-aɣ wussan. Ǧǧan-aɣ wussan, ad d-iniɣ kan, ttsellimeɣ ɣef Yidir i d-tettwalim dakini, Yidir Bellali, ad d-nesɛeddi taɣect-agi-ines, c'est un cadeau sɣur-s, voilà. Tanemmirt. Aya, ad s-nsel, Ǧǧan-aɣ wussan, yiwet taɣect icebḥen. A tin akken ǧǧan wussan, ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw. A tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inig-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. I sin nettkel neqqar ur tettfak ara. Melmi d aɣ-yehwa nḥemmel, di lweqt ur neclig ara. Ɣef tayri ziɣ nreggel, armi ɣ-tuɣal d ttnefxa. Zzux nerna-yas zzɣel, kul wa yettecqerray wa. Di tayri-nneɣ nremmel, armi ɣ-tuɣal d leḥya. Kul yiwen d acu i ixuyel, anwa ara yerẓen ɣer wa. Din mi ara nneɣ nkemmel, d wayd nnif a lexṣara. Ur neẓri d acu ay nezgel, alarmi d-nemlal ass-a. Ay ussan i d aɣ-d-igran, ur neḍmiɛ ara deg-wen. Ifut-aɣ wayen yelhan, ulac ara t-id-yerren. Temẓi si wayen iɛeddan, ur aɣ-d-gin imeṭṭawen. Allen-nneɣ i sen-d-yebran, medlen-d lecfar fell-asen. A tin akken ǧǧan wussan, ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw. A tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inigi-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w, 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 ruḥ a lemḥibba. Tanemmirt-ik a Yidir, Ttwac i ḥemmleɣ s waṭas, l'album-ines, yesɛa plusieurs albums, surtout l'album-agi ɣer-i deg ufus-iw, ur t-ttafem ara, ɛla kulli ḥal, ḥaca ma iɛawed issufeɣ-iten-id, parce que ur ttɣiman ara, d acu, ma win yesɛan zzher, yezmer ad t-id-iḍebber win iqerben ɣur-s. D acu, yessufeɣ-d tineggura-agi, yettaru tiktubin, tamedyazt, aṭas n leqdic, yettekki-d, ma terzam akka, mi ara yili un événement, yettekki-d gar les auteurs-nni i d-iḥeddren akka, di tamiwin yemxalafen, abrid iɛeddan di tama n At Yenni, anda yekka-d dinna, yewwi-d ayen i d-issufeɣ, ma tesɛam zzher, ad tafem akka yiwen n exemplaire n leqdic i ixeddem, surtout tuɣac-ines icebḥen s waṭas, Yidir Bellali, i ttsellimeɣ s sslam ameqqran, netta d umeddakel-is akkit Maziɣ, Ḥsen Merric, akked wiyaḍ nniḍen, ad sen-iniɣ ttsellimeɣ fell-awen, aql-aɣ daymen nekkni nettader-iken-id di lxir, bien sûr, ça nous fait plaisir, l'amitié yid-wen, faite de tolérance d wayen nniḍen, tanemmirt. Voilà, ur ẓriɣ ara ma tebɣam, ur ẓriɣ ara ma yella kra a wen-id-rnuɣ. Bɣiɣ diɣen, yella yiwen uchanteur diɣen, winnat, Mass Xaṭi, ẓriɣ ara ma t-id-afeɣ. Zeɛma ad t-id-afeɣ neɣ xaṭi. Wid netta nexdem aynat, surfet-iyi. Zeɛma ad d-tali la vidéo-nni s-xedmeɣ, voilà, Rabeḥ Xaṭi n At Ɛisi. Wid netta, ad nseyyi ad d-nesɛeddi yiwet taɣect-ines, m'a autorisé, hein. Donc, ad s-id-nsel i Rabeḥ Xaṭi, surfet-iyi, voilà. Tagi waqila. Si Rabeḥ, ula d keččini ttsellimeɣ sslama meqqren fell-ak, anda ma telliḍ, nna-yas ḥedd iberdan ad nerzun ɣur-k, ad ak-id-nexdem reportage, parce que testahleḍ, akken qqaren tuklaleḍ, ad t-id-nini s teqbaylit taqburt, tuklaleḍ ad d-nawi ɣef leqdic-ik, melmi i tweɛɛaḍ, siwel-aɣ-id, ad nruḥ ad nexdem reportage, un grand reportage fell-ak, ɣef leqdic-ik, un entretien avec plaisir ara nruḥeɣ ɣur-k. Wikini d inaẓuren i ssneɣ, i ḥemmleɣ, ḥemmleɣ leqdic-nsen, ḥemmleɣ-ten diɣen par principe, sɛan la tolérance, xas yiwen yettxemmim akka neɣ yettxemmim akka, mais yella le respect, d winni d l'essentiel, d winni d taqbaylit, mačči d l'exclusion, ma yella yiwen ur tettemsefhameḍ ara yid-s, neɣ d ayen ad tkerheḍ, ad tewteḍ, ad s-tiniḍ keččini akka, keččini akka, ala. Donc, voilà, d waki kan i s ara d-nuqem, i s ara nfak tadwilt-nneɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlilet balak tameddit-akini, ma yella kra, ma yella quelque chose ad t-id-nawi, avec plaisir ara t-id-nawi, ad neqqim yid-wen. Voilà. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, anda-t le générique, le générique, la revue de presse ass-akini. Voilà. Un instant. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Voilà, le générique, ar tufat.